Jadi penting droe meunoe, man tabahara fi ilmin, tabahara fil ulum kan. Nyoe ka malem dalam saboh bidang ilmu, nyoe ibeudôh bidang-bidang ilmu nyang laén. Nah, para masyayikh neukalon kiban, Abu Mudi, Ayah Jeunieb, Ayah Cetrum kan. Para ureuëng-ureuëng nyang bergelut dan dalam ilmu agama, mulai daripada neubeuet di dayah beutôi-beutôi neubeuet. Tapi hal-hal yang ilmu duniawi berupa disiplin-disiplin ilmu dalam akademik mandum neurumpok. Nyang keu contoh ureuëng tuha jameun pun tapula padé naleueng timoh. Man tapula naleueng nyan bèk neurumpok padé timoh. Nah, nyan. Takzim dan takrim lôn tuan sadaya kepada pimpinan Ma'had Rauhul Mudi, yaitu Abiya, yang bersama sebagai murabbi, pimpinan pengasuh rohani kita bersama serta keluarga. Yang lôn tuan muliakan, pengurus harian di ma'had yang geutanyoe cintai nyoe, dan kepada seluruh majelis dewan guru, dan juga kepada santriwan dan santriwati yang telah berhadir di tempat yang sangat mulia nyoe dalam masjid, dalam sebuah rangkaian acara yang sangat mulia, yaitu ibda kitab dengan bervariasi kurikulum, nyoe geulasah, Matan Takrib, Ghayah wa Taqrib, Bajuri, Ana, kitab Minhajut Thalibin, kitab Asmawi, tafsir Al-Jalalain, dan semuanya adalah kegiatan yang sangat mulia untuk memulai bersama pada malam yang berbahagia nyoe. Maka ulôn tuan pula mengucapkan ribuan terima kasih pada Abiya dan seluruh jajaran Dewan Guru, santriwan dan santriwati atas pemberian kesempatan lôn tuan untuk bersilaturahmi dengan aneuk-aneuk lôn tuan, adik-adik lôn tuan nyang na di sinoe, nyang barangkali barokon adak na lôn jak han meurumpok mamandum. Maka nyang inti malam nyoe, pertama, alhamdulillah ka wujud silaturahmi lôn dengan ananda-ananda sekalian, talib dan talibah yang sampai saat ini masih semangat yang tinggi untuk melanjutkan studi pelajaran kita, mengaji ilmu yang sangat mulia, yaitu ilmu yang tertua. Ilmu tertua adalah ilmu fikih, tauhid, dan tasawuf, yang ini merupakan warisan daripada Nabi yang semuanya bersumber daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana biasa, meunyoe taibda nyoe, na pernah jadi sigit-sigit. Nyoe bunoe kitab bosan deh. Kan tapi nyoe keu beureukat lôn jak keunoe, peurasaan lôn nyoe jak cok beureukat bak droeneuh. Barakah dari jamaah yatim piatu nyang na di sinoe, dan nyang mantong ayah mantong mak, barakah nanggroe Jeunieb, nanggroe para ulama, teumpat para ulama, teumpat barakah. Geuyue peutreb-treb. Tapi bak nanggroe nyang bak nanggroe nyan ka plat, nyan geuyue plueng, jiteutek nan. Lagée di Arab watée tajak u Mina, antara Muzdalifah ngon Mina nyan na saboh wadi nan Wadi Muhassar, teumpat maté Abraha. Nyan inan nyang jak ngon gaki geuyue jak tajam, nyang jak ngon guda geuyue peutajam. Ha, geuyue plueng peutajam. Nyan na beunuang tanoh bak di teumpat nyang hana gét, hana geubri treb, maka bak nanggroe nyang na barakah, na ulama leubeh lom dayah, nyang inoe nyang peureulée geutanyoe ambil barakah, na barakah teumpat. Insya Allah, sebagaimana peunutup biya bunoe tabaca Ummul Quran sigoe sapo kepada para musannifin nyan keu sebagai ibda. Mungkin enteuk geulanjutkan lé Abiya sendiri dan juga di guru di tiap-tiap kelas. Cuma ngon lôn teuk hanya sedikit penyampaian tentang tausiah. Nyang sagai nyang mudah-mudahan ibda pada uroe nyang berbahagia nyoe mengandung barakah, silaturahmi dengan lôn punya sebuah oleh-oleh tausiah nyang mudah-mudahan jeuet keu seumangat dalam belajar dan mengajar. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين، إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وإلى أرواح بقية صحابة رسول الله أجمعين، وإلى أرواح الأئمة المجتهدين، وإلى أرواح أولياء الله الصالحين، وإلى أرواح مشايخنا في مشارق الأرض ومغاربها، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا، وخصوصا إلى روح شيخ متولي الخالدي، وإلى روح شيخ عبد العزيز بن محمد صالح، وإلى روح شيخ أبي حنفية، وإلى روح شيخنا أبي شجاع أحمد بن حسين الأصبهاني، وإلى روح شيخنا شيخ إبراهيم الباجوري، وإلى روح شيخنا شيخ ابن قاسم الغازي، وإلى روح العلامة شيخ زين الدين المليباري، وإلى روح شيخنا أبي سعيد البكري، وإلى روح شيخنا شيخ إمام النووي، وإلى روح شيخنا شيخ إمام الرافعي، وإلى روح شيخنا شيخ قلوبي وعميرة، وإلى روح شيخ جلال الدين المحلي، وإلى روح شيخ جلال الدين السيوطي، وإلى جميع أرواح المصنفين. اللهم أوصل ثواب ما قرأنا لهم أجمعين. الفاتحة. رحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Dengan mengucapkan falillahil hamd, mudah-mudahan tameulakée bak Allah beuneupeutrok Ummul Quran kepada para musannifin, para masyayikh nyang ka neukarang kitab, ka neutuangkan ilmu dalam kitab nyoe, baik tauhid, fikih, dan tasawuf, dan doa saat nyoe na tapeumum kepada para musannifin. Mudah-mudahan dengan barakah doa geutanyoe kepada para masyayikh, mudah-mudahan Allah neubri taisir, neubri keumudahan keu geutanyoe dalam meununtut ilmu agama. Amin ya rabbal alamin. Dah, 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 dah. Ya. Baiklah, dalam watée nyang singkat nyoe, geutanyoe tacok saboh naseuhat daripada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang neupeuingat geutanyoe banmandum sigeunab lapisan hamba nyoe. Dalam Al-Quran neupeugah, "Wal asri." Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri, demi masa. Allah neumeusumpah. Kalimat sumpah, kalimat untuk neupeukuat nyang bahwa peue nyang neusampaikan lé Allah dalam ayat nyan benar-benar penting. Han seb ngon sumpah. Neupeukuat lom ngon inna. Inna nyoe ureuëng ka beuet ileumé bayan nyan kon huruf taukid. Bahkan laén tabeuet, yaitu kitab Mutammimah ka tateupeue inna huruf taukid. Neupeukuat lom, "Innal insana lafi khusrin." Semua manusia pada kerugian, pada kegagalan. Karena geutanyoe bak malam nyoe nyang ka na teukeunong, mamandum geutanyoe ka beurada di alam nyang keulhée. Phon pernah beurada di alam sulbi ataupun alam zuriat, dari alam zuriat ke alam rahim, dari alam rahim ke alam dunia, alam keulhée. Sadar ataupun hana sadar, reuncana hana reuncana, nyoe teungoh lakukan perjalanan. Ho, pertama, u alam nyang ka takalon saudara geutanyoe ka mendahului, alam barzakh. Óh lheueh nyan, na alam ukeue nyan óh lheueh bangkét, yaitu alam akhirat. Di alam barzakh, dua suasana tempat surga. Di satu suasana, suasana kebun surga, di suasana yang satu lagi, Suasana lubang neraka. Di akhirat dua boh teumpat jih, syurga, neraka. Bagi ureuëng nyang mendapat teumpat nyang gét, nyan keunyan ureuëng nyang sukses lam udeb. Sukses masa depan. Nah. Teuh masa depan geutanyoe? Akhirat lah. Donya, ya masa sekarang. Meunyoe peugah masa donya, masa depan, itu salah. Ini era duniawi. Yang masa depannya adalah masa depan akhirat. Itu sebagai masa depan yang geutanyoe yakini sebagai ureuëng mukmin, pasti geutanyoe akan melalui dan akan mendapatinya. Meunyoe teumpat syurga, nyan maka sungguh kemenangan, mendapat kesuksesan di dalam udeb geutanyoe. Meunyoe teumpat seuneulheueh neuraka, ka keuh manusia gagal dalam udeb. Kegagalan nyan mandum na penyebab karena gagal sebab. Gagal kaya na sebab, beujeuet. Beu. Beu. Gasien meusapat ngon beu, nyan pakon ngon kaya gagal karena beu. Meunan cit kegagalan. Gagal ladôm ureuëng, ureuëng ka meukawen nah. Mita-mita peurumoh, jak keunoe, jak keudeh, man sipat hana teuhah payong. Gagal. Pakon? Sebab hana. Pertama, akai hana göt, péng tan, nak mita ureuëng inong beupreh jeulamé, pane? Gagal sebab. Jadi han meurumpok syurga na penyebab daripada kegagalan sebab. Meurumpok neuraka karena ada sebab-sebab kegagalan cit. Maka roh gohlom geutanyoe gagal, neupeuingat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala udeb geutanyoe nyoe supaya sukses di masa depan. Neupeuingat lé Allah dalam Al-Quran, "Wal asri," demi masa, semua manusia pada kegagalan dalam rugoe udeb mandum. Hana arti. "Illal ladzina amanu," kecuali ureuëng-ureuëng nyang beriman. Nyan ka keucuali lé ureuëng nyang meuiman. Alhamdulillah, kana saboh gerbang untuk kesuksesan, walaupun belum final dengan iman. Hinan nyata gagal kafé. Pakon? Gagal iman. Maka kafé kekal dalam neraka selama-lamanya. Pakon kegagalan? Karena gagal iman. Falillahil hamd, geutanyoe banmandum ka tarumpok nikmat nyang paleng rayeuk, permata nyang paleng berharga, yaitu nikmat iman. Karena ngon iman belum final, ya, maka neutamah lé Allah, han sép ngon iman, wa amilus shalihat, beramal amal yang saleh. Berarti meunyoe deungon iman bantang hanya bak faedah lepas daripada belunggu kekal dalam neraka selama-lamanya. Untuk mendapat nikmat, nyoe payah beuna beramal yang saleh. Dalam kata-kata amal yang saleh nyan, wa amilus shalihat. Nyan le nyang itamong. Itamong wajéb, itamong sunat. Maka bék geutanyoe padai deungon amal-amal nyang wajéb tok. Tingkatkan amalan nyang sunat. Ubena amal saleh taamalkan mandum, karena amal nyang saleh nyan itulah yang membuat mewah geutanyoe di akhirat nyan. Nah, karena me di dalam syurga singoh kan beda-beda. Nah, syurga Jannatul Khuldi, Jannatul Ma'wa, Darussalam, Darul Jalal nyang ka tabeuet. Yang paling tinggi adalah syurga Firdaus. Kan di dalam syurga Firdaus nyan pih kan beda-beda cit nikmat. Na nyang ureuëng meurumpok nikmat mahligai, bidadari, tapi tidak mendapat nikmat yang paling top dalam syurga adalah takalon zat Allah. Nah, tanyoe meubayang, tanyoe peugah bicara keu nikmat lam syurga, nyoe emosional geutanyoe, tabiat geutanyoe keu nikmat nyang model-model inoe donya. Keu bidadari, boh kayée, si kaméng, si leumo. Ha, nyan tinggai likot mandum nyan. Tapi nyang paleng top, takalon zat Allah. Nyan nikmat nyang paleng seunikmat-nikmatnya, gadôh nikmat bidadari, air sungai, madu, susu, dan sebagainya. Ngon peue tarumpok mewah nyan? Ya, kemewahan dengan mewah amal inoe donya cit. Rajin usaha berarti banyak mengumpul bekal, membuat kemewahan di akhirat. Ureuëng nyang mendapat nikmat mewah di akhirat, ureuëng nyan keuh ureuëng nyang sukses berkarir di masa depan akhirat, senanglah dalam syurga selama-lamanya. Nyan nyang harapan geutanyoe mandum. Jadi, han semata-mata iman, tapi harus tambah resep lom, wa amilus shalihat, amal yang saleh. Amal yang saleh nyoe barô beutôi amal yang disertai dengan ilmu. Meunyoe amal tidak disertai dengan ilmu, amal salah keuh. Beda baréh sagai, salah ngon saleh. Nah, ladôm yakin geuh seumayang, tapi tata tertib seumayang hana sah meunurot huköm fikih. Nah, nyan amal salah. Watée kheun amal yang saleh, nyoe amal yang disertai dengan ilmu. Maka harus berilmu. Nah, maka ka sesuai dengan hadis Nabi, semua manusia pada kerugian kecuali orang yang alim. Orang yang alim semuanya sia-sia ilmunya kecuali orang yang beramal. Orang yang beramal belum final sukses, illal mukhlisin, kecuali ureuëng yang ikhlas dalam beramal. Maka óh watée takalon konsep sukses hidup untuk menata masa depan akhirat, nyoe lhée boh sagai. Ilmé, amal, ikhlas. Ilmu, amal, ikhlas. Teuma ilmé nyoe, nyoe untuk tadapati ilmu, nyoe han meumada deungon saboh syarat, han mada ngon ibda malam nyoe tok. Ka abéh. Le syarat. Nyan. Nyang ka neubeuet-beuet nyan lam taklim-taklim neureumpok teuh nyan kan. Ha. Tapi saboh syarat nyang pertama, cerdik, nyang cerdik nyan jika neumulang tu keunoe kan. Ha, beuloba, beulandok, beulandok keu ileumèe nyang meurumpok. Beutrép zameun. Nyang that peunteng dari ubena syarat-syarat nyan, ha, beutrép. Nyang peunteng lom, beumeurumpok, yaitu kasih sayang gurèe. Karena ileumèe nyoe haribun minal fatal muta'ali, iplueng nibak pemuda nyang sombong. Lagèe ie han iék watèe teupeu-ék ateueh cot, nyang meunan. Jadi, ilmu tidak akan turun daripada seorang guru kepada muridnya yang punya rasa angkuh dan sombong, yaitu punya sifat kibrun. Nyoe bahasa jameun, kamoe keu dayah kreueh ban keu ngon bak likot. Ya. Jadi nyan han akan tadapati ilmu. Bahkan teuka bunoe sebuah sifeuet nyang hana gèt, yang akan menggagalkan kesuksesan katanya. Tapeureulèe sukses dalam tabeuet, tidak sukses dalam beramal, tidak sukses dalam menyampaikan ilmu kepada orang lain karena kibru. Karena teuka bunoe irumpok mandum ureueng. Mandum kalangan irumpok. Dan binasa ureueng awai gara-gara teukabu. Nyan Iblih kan, rugolom murka jeuet keu kafé tukang daya tanyoe, pernah jeuet keu pangulèe para malaikat 40 ribèe thôn. Dosen malaikat karubiyin. Malaikat karubiyin nyan, nyang meudoa-doa sabe nyan, seulamat geutanyoe dayah, mudah rezeki ureueng chik, hana bala, hana kudé, hana kurab. Nyan keuh malaikat nyan. Ha, nyan aman, meuteuk-meuteuk, mangat deungoe tu kan. Na beureutin-beureutin, na batuk. Nyan malaikat karubiyin kheun. Geumeudoa keu geutanyoe mandum beugadôh bala. Nyan nyang jeuet keu dosen, nyan keu Iblih meunan. Jeuet keu peungawal syeuruga 20 ribèe thôn. Malik Ridwan, baroesa. Nyan keuh kawai that neucipta lé Allah syeuruga nyoe kan. Nah. 20 ribèe thôn. Tapi martabat nyang tinggi nyan mandum sirna abéh gara-gara teukabu. Nyang Allah neuabadikan dalam Al-Qur'an, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Ingat lé gata, hai Muhammad, tatkala kamoe peurintah bagi seluruh para malaikat sujud lé gata bagi Nabi Allah Adam. Sujud penghormatan. Ubena malaikat sujud mandum. Illa iblis, kecuali nyang keu Iblis. Pangulée para malaikat bunoe nyang Allah neuciptakan, neulantik dari bangsa jin. Maka dalam ayat yang lain, "Kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih." Nyang pangulée para malaikat nyoe, Iblis adalah bangsa daripada jin, neupeurayeuk lé Allah, neubi pangkat nyang rayeuk jadi pangulée para malaikat. Wastakbara, han item sujud keu Nabi Adam, han item hormat Nabi Adam, wa kana minal kafirin, dan Allah neuvonis Iblis nyoe dari pangulée para malaikat jeuet keu kafé, nyang jak daya-daya tanyoe nyoe bék treb-treb tabeuet nyang keujih nyan. Hei, dari pangkat nyang cukup tinggi. Pakon? Teukabô. Deungon dali Allah watée neutanyong bak Iblis, "Ya Iblis, lima lam tasjud li Adam?" Pakon han tatem sujud keu Adam? Ujaweueb Iblis, "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Neucipta Adam, neucipta lôn nibak apui, neucipta Adam nibak tanoh. Tanoh ngon apui leubeh mulia apui, karena tanoh benda yang diinjak-injak oleh telapak kaki manusia. Hana wajar lôn hormat peuneujeuet droeneuh hai Po nyang neupeujeuet daripada unsur nyang leubeh hina ketimbang daripada unsur nyang neucipta lôn daripada apui. Nyan bak ibeudôh nyan, hebat nyan, hana terasa Iblis telah bertingkah dengan Allah. Maka Iblis inan dua boh teukabô. Pertama teukabô dengan Khalik, teukabô dengan makhluk. Mandua-dua boh teukabô nyan geularang dalam agama. Maka ngon Allah hanjeuet teukabô, harus tunduk dan patuh ateueh peurintah. Deungon sesama geutanyoe pula hanjeuet rasa na kibrun teukabô. Leubeh-leubeh deungon gurée, deungon ureuëng syik, deungon gurée. Hanjeuet na meubacut pih rasa até geutanyoe. Walaupun meukeue keudeh nyan tunduk dan patuh, tapi meunyoe lam até na rasa haibat geutanyoe, nyoe han tarumpok barakah daripada gurée. Nyan keuh surah Al-Ilmu Haribun Minal Fatal Muta'ali. Ilmu akan lari daripada pemuda yang sombong. Maka tawadhu, patuh kepada gurée. Kemudian óh lheueh tawadhu, ikuti segala aturan-aturan. Nah, patéh kepada aturan-aturan nyang ka neutetapkan lé gurée, baik guru lokal, droeneuh Abiya, patéh. Meunyoe tapatéh peunutôh gurée, insya Allah berarti akan sukses cepat mendapat ilmu. Wasbir lidaika in jafauta tabibaha, waqna' bijahlika in jafauta muallima. Sabar olehmu di atas sakitmu jika engkau ingkar kepada tabib. Meunyoe tanyoe na sakét, reuncana puléh, berarti jép ubat. Jép ubat lagée geuatô lé dokto lah. Ha? Bék geujép sineuk, tajép lé neuk, ka geuredah jeuet. Adakala salah cara jép, adakala salah jép ubat. Ha, jadi nyoe tetap patuh kepada ahli medis. Waqna' bijahlika in jafauta muallima, dan beutapeumada lé gata, rela olehmu atas keujahilanmu, in jafauta muallima, meunyoe gata taingkar muallim. Nah, maka oleh karenanya, untuk mendapat ilmu bunoe, yang ilmu sebagai Permata untuk dapat menyukseskan geutanyoe banmandum dunia dan akhirat, hasil ileumèe nyan nyoe peunutôh bak gurèe. Barakah bak gurèe, beuseumatéh peue nyang geupeugah lé gurèe. Meunyoe hana geubi idin woe, bèk woe. Ka trép inoe berarti han geubi idin seumeubeuet lé. Siap. Beureukat siap. Nah, jadi, le that ureueng-ureueng nyang ka malém, tapi barakah hana. Pakon? Karena hana takdim kepada gurèe. Ndak Abiya nyang ka woe, lôn nyang ka woe, nyoe beureukat siap. Meunyoe malém, na ureueng malém laén lom. Ha, tapi kadang han teupakai ilmu baik untuk dirinya maupun untuk laén, nyoe karena hana barakah, hana takdim kepada gurèe. Nyoe beureukat siap mandum. Meunyoe até gurèe ka seunang, nyoe Allah pun akan ridha. Di dalam hadis nyang ka takalon kan ridallah biridal walidain. Ha, ridha Allah geuikat ateueh ridha ibu bapa. Ka beutôi. Tapi di teumpat pat laén geupeugah, ayah rohani lebih besar daripada ayah jasmani. Karena ayah rohani membentukkan jasmani untuk berharga. Pajan meuharga tuboh geutanyoe? Dinilai peutinggi kon gara-gara manyang, ya, 2 meter manyang kon. Ikheun nyan pembesar, bukan raya tuboh bitameh nyan kon. Karena asoe dalam, karena asoe dalam inan bernilai. Tuboh geutanyoe nyoe hana yum ngon casing tok, tapi dengan benda yang na di dalam yang sangat berharga, yaitu ilmu. Ngon ilmé. Ngon ilmé, ngon akhlak. Ulôn tanyong bak droeneuh. Na dara barô saboh keu cantik. Hana neupeuriksa bahan dalam, tertipu dengan casing. Ka lheueh neujak lamar. Ka lheueh mé lah jeulamé beugeun cenggram, peue cara mah. Limong manyam, limong manyam, 15 juta. Ban neuteupeue lheueh tamé ranup, tamé jeulamé limong manyam, ka bocor aloh jih. Meunoe. Hana gisa lé kan? Adak bui 15 keudeh rugoe ka keuh. Na laén. Tanda peue nyan? Hana yum cantik rupa, cantik gaya, cantik raga, meunyoe memang jiwa nyan berarti hana göt. Rohani itu penting. Oh, wara hai. Nyan berarti ka saboh göt. Na ladôm wara hai. Tapi nyang keungeut bangai. Nyan pih ka matrét jih. Nyoe tateupeue hana yum berarti. Hana yum tuboh geutanyoe nyoe. Nyang geupeurayeuk lé ayah, nyang geupeupanyang, nyang geupeutumbon, hana yum lom benda ayah produk meunyoe hana geutamong gurée untuk geupeurbaiki rohani bunoe, akal dan até nyang kosong daripada ilmu nyang jahil, nyoe kheueh geupeuasoe lé gurée. Maka gurée nyoe Harus tamita keuridaan cit. Ridha, meunyoe ridha Allah geukait bak ridha ureuëng syiek, maka ridha Allah di ateueh ridha gurée nyoe leubeh-leubeh lom, min babi aula. Ha, maka cari keridhaan daripada guru pertama sekali. Terima bimbingan dan nasihat. Dan yang kedua, untuk meurumpok iéleumé nyoe, himmah beurasa rayeuk ilmu. Bék na lam dada geutanyoe leceh. Bék hana, bukon beupede, percaya diri dalam menuntut ilmu. Dak na ipeugah-peugah lé ureuëng nyoe sang até, nyoe payah tajak. Meunyoe lam dayah sabe nyoe maté pucôk dah. Maté karier. Oh, karier ho. Hana masa depan jameun. Putra masa depan lom. Nyan bék jipeungeut lé nyoe. Meunyoe geutanyoe nyoe kan ka geujamin lé Nabi. Sibarangkasoe jak tuntut iéleumé, ureuëng tuntut iéleumé neutanggong reuzeuki lé Allah. Hana tamita reuzeuki lam dia, geupeumudah reuzeuki keu ureuëng chik. Ha. Oi, lôn ka treb lam dayah, tapi hana meutamah-tamah reuzeuki. Ka meutamah iéleumé. Reuzeuki nyoe kon péng tok. Iéleumé, sehat, seunang. Nyoe seunang malam nyoe, nyoe kan reuzeuki. Hai taboh yum nyoe, kan? Ya, na ureuëng nyang i luwa dayah inoe tinggai geukundok ulée, tinggai susah that, kan? Tinggai susah that, gobnyan nyan péng na, dumpu na, moto na, usaha na, tapi tinggai susah. Hana arti. Tapi geutanyoe geupeugét sakinah. Sakinah teuntram lam dayah nyoe reuzeuki. Meurupakan reuzeuki neupeumudah lé Allah. Dan hana lom na seujarah pih ureuëng nyang beuet nyoe beurati nyang meuninggai kareuna keulaparan. Nyoe beuyakin iéleumé nyang neutimba uroe nyoe, iéleumé nyang akan dapat menyukseskan kehidupan di dunia dan akhirat. Nah. Bahkan, meunyoe droeneuh ureuëng nyang meununtut iéleumé, Imam Al-Ghazali geukira dalam salikul akhirah. Ureuëng melakukan sebuah perjalanan menuju akhirat. Geukira ureuëng nyang sukses dalam udeb karena ureuëng nyang beuet adalah ureuëng nyang ka neupiléh lé Allah daripada beberapa hamba-Neuh. Pertama, daripada ureuëng kafir ka neupeuiman, dari meuiman ureuëng jahil ka tem jak beuet. Ka trok keunoe na piléhan lom teuk. Neupiléh. Ha, kiban hadis Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sibarangkasoe ureuëng nyang ka neukonsep keubaikan keu ureuëng nyan, nyan ureuëng nyan ka neubi taufik dan hidayah untuk memahami ilmu agama. Nyoe keunoe lé nyoe ureuëng ka neupiléh. Tameulakée, trok keunoe beuneupiléh lom lé Allah Taala. Ureuëng nyang beuet, beubeutôi-beutôi beuet. Bék lé deungoe jaga. Ya. Hai treb-treb dayah inoe kan. Nyang keu le bak gotong royong, le keunong denda, le peugleh got, nah. Ha. Beuna himah, beuneupiléh beu ureuëng nyang jeuet keu dari muta'allim beujeuet keu alim. Karena ureuëng nyang paling tinggi martabat dalam dunia, pertama, kun aliman, beu ureuëng alim. Au muta'alliman, kelas dua. Au sami'an. Sami'an nyan ureuëng nyang deungoe surah po, ureuëng gampông, ya, beuet majlis taklim. Hana pakai kitab, eh? Hana mungken sigak beuet lé ka abéh masa. Ha. Geudeungoe han deuh lé, geujak han ék lé, kan? Au muhibban, beujeuet keu ureuëng nyang pencinta, orang yang menuntut ilmu, orang yang mengajar ilmu. Beujeuet keu muhibban. Wala takun khamisan, bék na golongan nyang keupeuet. Maka peringkat pertama yang paling baik manusia adalah alim. Maka di dalam hadis-hadis yang lain pula, dalam hadis yang menyatakan pilar-pilar dunia untuk bagus dunia, tetap ulama tadi. Tiang nanggroe, untuk kong nanggroe, untuk peustabil nanggroe, ulama, umara, pemimpin, ureuëng kaya, fakir miskin. Tetap di ateueh. Tapi mamandum lheueh na iéleumé, baru sukses beramal dengan iéleumé. Jadi, iéleumé nyoe kon untuk mencari sebuah bahan untuk kita menambahkan informasi ke. Nyata beuet lé matan takri, teuka tamah lom, tamah lom, piké untuk tamah informasi dan kon. Meutamah iéleumé, meutamah amal. Meunyoe hana, berarti gohlom tatamong dalam pintu kesuksesan yang kedua, yaitu beramal yang saleh. Karena ilmu meunyoe hana beramal, nyoe hana arti. Meutuléh bak tungkat Nabi Musa peuet boh untaian kata, nyang jikeu naseuhat geutanyoe, ureuëng alim hana beramal dengan iéleumé, dianya dan iblis itu sama. Bunoe, iblis malém. Tapi watée geupeurintah sujud keu Nabi Adam, tuwoe nyan peurintah po dan jih embong ngon Nabi Adam. Hana beuramal lagée iéleumé. Lheueh nyan raja nyang hana adil ateueh kepemimpinannya, dia dan Firaun sama. Ureuëng kaya nyang hana murah tangan, dia dan Karun itu sama. Jadi Karun gagal dalam meraih keimanan, dalam mengikut dakwah Nabi Musa, nyoe karena kesombongan, tidak beramal seperti ilmunya. Hai peuteubiet, hai tem peuteubiet zakeuet. Padahai nyang kaya awai nyan kaya bak Nabi Musa. Pokok jih lé Nabi Musa ngon Karun nyan lagée geupeuteungoh leumo lam mon. Ai meunoe Nabi Musa watée neupeurintah lé Allah, "Hai Musa, tatuléh kitab Taurat nyan ngon tinta emas." Jaweueb Nabi Musa, "Hana meuh, hana lôn rumpok meuh, dan hana lôn tuoh cari meuh." Ha, maka Allah neuilham dalam dada Nabi Musa ilmu kimia, ilmu teknologi untuk mengolah sumber daya alam dari tambang bumoe, meuh na alat menggali. Kemudian neukalon Karun ureuëng gasien. Gasien yakin ibadat. taat. Neubi teuh ileumèe nyan. Irumpok ileumèe teknologi lé Karun, igali ubena meuh lam bumoe cok. Watèe Nabi Musa lakèe zakeuet, nyan na ka ibi. Zakeuet han dibi nyan gara-gara cinta kepada dunia. Ha, nyoe dalam sejarah geupeugah, Karun binasa gara-gara pertama iteugah zakeuet, yang kedua cinta kepada dunia, yang keulhèe na direkayasa berita bohong keu Nabi Musa bak sidroe ureueng inong yue mengaku nyang bahwa Nabi Musa na geulakukan hal nyang hana gèt. Padahai ata nyan hana, tapi ata nyan mandum dengan nubuah Nabi Musa tidak bisa terungkap. Wanita bunoe tapi mengaku yang bahwa membocorkan keburukan Karun bunoe, yang bahwa merekayasa berita yang hana gèt keu Nabi Musa. Nyan ban brôk Karun. Maka ureueng kaya nyang kriet, nyan. Nyang peureulèe tapeugah inoe cit, peugah bapak nyang kaya-kaya. Nyang kriet-kriet, teumasok kriet keudroe. Ha, kriet keudroe, asai keu beuet nyoe beulanja keu beuet meuri brèk. Meunyoe keu kuliah nyan na ju péng. Nyan lé pane peunyakét nyan, peunyakét bak Karun. Ai item peupah ureueng inong jih untuk ibayeue beu ipeugah nyan brôk Nabi Musa. Ha, nyang ata nyan hana, nyang zakeuet hai teubiet. Padahai modal ileumèe nibak Nabi Musa, nyang ka lagèe teudeungoe leumo-leumo. Ha, jadi pokok jih Nabi Musa neuangkat keu ulul azmi memang le tantangan. Fir'aun, Karun, dari kalangan ulama pih, Balaam bin Ba'ura, Syekh Barsisa. Jadi, turut meudoa nyang hana gèt keu Nabi Musa deungon dibi beuôk péng lé umat, lé raja ka meumihak. Na cit leungkap tantangan Nabi Musa, maka Nabi Musa jeuet keu ulul azmi. Nabi yang paling top daripada 25, itu padum-padum droe ulul azmi. Karena sudah banyak Allah beri ujian tapi lewat. Nah, nyang keujeuet ureueng nyang meunan cit nyang dayah tu. Ya, ureueng nyang ulul azmi nyoe lam dayah, nyang walaupun geukitoe lé Abia nyoe teutap nyang dayah. Ya? Makin teuga geuseupôt, makin yakin ni jemaah. Ha? Ha. Nyan keuh nyan ulul azmi. Nyan cok santri ulul azmi nyoe, guru ulul azmi, walaupun berbagai macam kepayahan di sinoe, ha, cobaan dalam tabeuet, ha, nyoe tetap droeneuh tabah untuk mendapat ridha gurée. Nyang keuh lam untaian kata nyang keulhèe bunoe, tiap-tiap ureueng kaya nyang hana murah ateueh keukayaan gobnyan, gobnyan ngon Karun sama. Tiep-tiep ureueng gasien, nyan bak untaian keupeuet, nyang hana saba di ateueh gasien gobnyan, dia dan anjing gila itu sama. Nyan pasal keudroe nyoe. Bèk siuroe hana. Saboh watèe hana bu droen ka na woe gampông. Nyan nyang ka tanyan meunoe. Hana saba kan? Ha, itu bèk tabuat ubak mantong. Nyoe keudroe teuh nyoe. Nyoe nasihat nyoe keudroe nyoe mandum nyoe. Di sabar. Nyan. Saban lagèe Abia cit lôn tuan nyoe berarti nyan. Bagian na meutan bu, bahkan na peulitek, Meunyoe memang ka abéh beulanja, jak meujamé bak gob, beupah po 12. Uroe nyoe rumoh nyoe singoh rumoh jih. Nyan na politik kamoe nyan. Nyan rahsia perusahaan awai. Mai droen bèk that na mai lé, kan. Nyan ban putôh. Tapi saba teutap beuet. Apalagi jinoe ka makmu péng. Ha, ureueng chik droeneuh ka na beulanja mandum. Taeu watèe uroe Jumat, uroe jak teumaweue, pokok jih teumpat parkir, ha, moto nyan payah bloe saboh 1 hektar lampôh. Ka lagèe keujadian biasa. Ka makmu. Jadi teukeudi na nyang hana makmu, berarti sabar. Nyang sabar di ateueh kemiskinan geutanyoe, kekurangan geutanyoe dalam mencapaikan tujuan kehidupan, menimba ilmu dan amal demi kebahagiaan di masa depan akhirat, nyoe harus butuh kesabaran. Cara bèk susah nan toh. Pakon rayeuk susah nyan malèe? Karena saba ubit. Sidroe ureueng gadôh manoe. Nyan lhèe uroe geumat-mat bak talak, geupeugah keunoe, habéh rata ka ureueng, habéh geupeugah mandum. That susah lôn manoe, tiang cukôp raya saboh nyoe lagu lhèe reutôh ribèe kan. Pakon susah nyan? Saba bunoe, hana geuteutel. Saba ubit, ya, teupeurayeuk saba gadôh laju kan. Sidroe ureueng teuk, Honda gadôh. Biasa mantong, mudah-mudahan digantoe lé po laén. Nah. Jadi setel bak droe ju nyan. Jadi na kekurangan geutanyoe, kekurangan rezeki, kadang-kadang na sakét. Nyoe bèk jak peudaleh keu dayah sakét. Sakét droe teuh. Nyoe ka geujak lé ureueng chik memang awai, gohlom tapeunong lam dayah, hana sakét. Nyoe ka sakét. Ha, man meunyoe lôn jaweueb idéh, nyoe memang di ureueng luwa dayah, ha, teumudong mandum, hana maté-maté keuh. Ha, nyoe hana gatai-gatai keuh. Nyoe watèe peunyakét gatai ureueng nyan. Peunyakét gatai nyan pane itu, na ituri pimpinan ilèe. Ilôn mah hana lôn peugah lagèe kan. Hana geuteupeue tanyoe uroe malam tapeudeh musém ku, hana geuteupeue. Jadi mandum sakét, bèk ôk sakét, sakét gatai, ceumeukam gak tung, nyoe keubuet lagèe nyoe. Jadi phon idéh geujok nyoe ka tinta bak droe Nabi ya, berarti beumalem berarti, nyang gèt berarti pulang keu lôn, nyang brôk pulang ka berarti pulang ka biya. Neuseupôt ih. Bèk ôk silap taseupôt ka trok geutanyoe. Soe seupôt. Pernah kejadian di Arabia nyan. Nyan. Jadi bak taeu geupeugah phon berarti meunoe, uma tang-tang teukeudi takoh teku hana peue. Tapi roh brat taseupôt bèk ôk ka trok ureueng chik geuh. Nyan keuban, jadi kamoe lawét nyoe dua ploh hék lheueh meudidik santri, meudidik wali santri. Apalagi mamak-mamak masa kini. Hah? Mamak gaul keunoe, mana na teuma? Jadi, nyoe bèk lé neupeubrat. Teukeudi na ureueng chik droeneuh nyang brat-brat, neupeubaik droeneuh, neuterapi droeneuh yue. Jadi sabar. Sabar bunoe, ureueng nyang hana sabar, nyan meutuléh bak tungkat Nabi Musa nyan, bèk ôk berarti susah, mengeluh, peugah keunoe, peugah keudéh, nyang keusaban lagèe asèe pungo, ihah keunoe, ihah keudéh, ihah keunoe, ihah keudéh. Jadi meunyoe droe beu u ceumeukan nak peugah lé bak biya nyan, ningat yue berarti nyan. Meuti lôn teuh pungo roh. Nyan beu roh nak peugah. Jadi ilmu nyan amal. Nyan ka harus beramal. Kemudian ikhlas dalam beramal. Nyoe keuh nyoe ikhlas nyoe untuk mendapat kehasilan. Tapula bak kayée kadang-kadang rayeuk ba. Ôn subur. Boh hana pakon. Pupuk boh hana. Nyan tanyong inoe bak di Lueng Teungoh na ureuëng pula padé. Na padé kureueng boh pakon. Nyan kureueng pupuk boh. Geuboh pupuk bak tok. Na geuboh pupuk ôn tok. Jameun kamoe semprot nyan ubat semprot spesial deh kan. Daun, spesial daun. Nah. Kamoe jak u blang. Tuwoe keu pupuk boh. Pupuk boh KCl ya. Jadi NPK, nitrogen, fosfat, kalsium. Beuna lhée macam. Jadi nyan pupuk bak ôn boh. Itanyoe ileumé na, amal na, ileumé ka na, berarti pupuk. Pupuk bak. Amal, pupuk ôn. Pupuk boh, ikhlas dalam beramal. Neubeuet keupeue? Kon untuk tajak peuleumah cah bak ureuëng jinih kon. Nyai kheun lôn malém kon. Tapi untuk peugadôh jahé na. Peugadôh jahé bak droe, peugadôh jahé bak gob. Nyan keuh ikhlas, neuseumayang uroe malam liwajhillah, karena zat Allah. Nyang keuneuk peugah dalam Al-Quran, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Barang siapa ingin bertemu dengan zat Allah, sebagus-bagus nikmat, selazat-lazat nikmat, yang zat Allah cantik tidak ada bandingan, yang andai Allah menutup hijab bagi orang yang Allah berikan menatap zat-Nya, sungguh menangis bagaikan orang kena siksa. Nyan ureuëng nyang ka kalon-kalon kan, geutôb siat. Rasa susah sakét lagée keunong apui. Begitu lazat menatap zat Allah. Keu soe geubi? Keu ureuëng nyang beramal nyang saleh. "Falya'mal 'amalan shaliha." Amal yang saleh. Amal yang disertai dengan ilmu. Ilmu beramal. "Wa la yusyrik bi ibadati rabbi ahada." Bék peukongsi ibadat droe keuh keu seulaén lôn siapa pun. Ikhlas dalam beramal. Ka abéh ikhlas, ka. Kai muboh. Tapi gohlom sempurna boh nyan. Gohlom bisa tapanen. Meunyoe memang geutanyoe hana talakukan amal nyang saboh teuk, nyang neupeugah dalam surat Wal Asri bunoe peue, "Banmandum manusia rugoe keucuali ureuëng nyang meuiman." Óh lheueh nyan beramal nyang saleh, beramal dengan sesuai dengan ilmu, wa tawasau bil haq. Mau berwasiat dengan yang hak. Lheueh na keudroe item dakwah. Nyan baru meunang. Na iman, na ileumé, na amal, Tidak mau berdakwah, minal khasirin, orang yang rugi. Nyang keujeuet, ingin ambil kemenangan, beuna ilmu, amal, ikhlas, dan sampaikan ilmu nyang kana dalam dada keu rakan-rakan, keu adoe, keu ureuëng syik meumandum, mau berwasiat dengan wasiat yang hak, yaitu ati'ullah wa ati'ur rasul, mau melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, nyan baru geukira dalam ureuëng sukses dalam udeb. Karena na ureuëng alim bila mafasid ka teujadi dalam bumoe, "Idza dhaharal fasad fasakata alaihil alim fa alaihi laknatullah." Meunyoe ka lahé mafasid lam bumoe, ureuëng alim geuiem, nyan laknat Allah. Maka droeneuh nyang ka jak keunoe beujeuet keu ureuëng nyang sukses dunia dan akhirat. Nyang geumeungaku lé Nabi dalam saboh hadis, mandum adalah manusia langka nyang tem peuudeb sunnah Rasul nyang di kalangan mayoritas manusia sedang menghantam agama. Nyoe tantangan geutanyoe uroe nyoe brat. Pertama, kafir. Yang kedua, kaki tangan kafir dari muslim-muslim munafik yang menghancurkan Islam lewat melakukan dakwah di berbagai media. Hana piôh awaknyan. Media manual, yaitu dakwah door to door nyan, medsos, media cetak, elektronik dan sebagainya, 24 jam. Bak soe tapeuharab agama uroe nyoe? Tapeuharab bak awaknyan, awak reuloh. Nyoe geutanyoe nyoe mandum nyoe beujeuet keu mesin perang. Mesin perang untuk memerangi kekufuran. Kafé bék taprang. Kufur taprang. Maka hana geuyue po kafé, ai kafé zimmi. Kafé harbi takoh teukui. Nyan tatimbak kan? Ai kamoe prang kai kacau geutanyoe nyan. Kafé lam dada jih, kufur nyang dalam dada nyan, nyan keuh nyan nyang taprang. Kejahilan yang ada dalam dada masyarakat, dari masyarakat bawah menengah ke atas, berbagai instansi terkait, baik wiraswastawan, pemerintah dan sebagainya. Nyoe toh keuneuk prang jahé awaknyan. Hana lé meuteumé prang bak laén. Hidayah. Memerangi kemaksiatan. Memerangi sifat fasik. Soe prang lom? Hana, nyoe keuh nyoe teuh produk lam dayah. Cuma bukan memerangi fisik. Alat prang kufur kon M16. Kena bagian tu ka M16 mini-mini kan. Ha. Alat prang jahé han maté ngon 16 nyan. Sidroe ureuëng, ureuëng jahé berarti dan. Tacok M16 kiban cara taneuk poh geuh nyan deungon M16. Beugadôh jahé, han gadôh. Nyang gadôh nyawöng geuh nyan tu. Nyawöng gadôh. Alèh tu taprang keumiskinan. Nyan pih hana até deungon M16 prang miskin. Ha. Le that nyang peureulée tabeurantah inoe. Keumiskinan, keubodohan, peue kheun keujahatan-keujahatan, keukufuran dan sebagainya. Nyoe meunyoe hana neutatem prang lé geutanyoe nyan, Nabi ka lheueh neuprang awai, berarti neupeugadôh era jahiliyah nyan, neupeugadôh keujahilan-keujahilan gaya primitif. Nyoe keunyoe tugas geutanyoe bandum. Ngon peue taprang? Nyan keuh ngon iéleumé. Kiban cara taprang iéleumé? Peusiab droe ilée kiban cara teumimbak. Nyoe keuh droe lam dayah nyoe kan, 13 thon nyoe kan teungoh peupah-peupah beudé lé. Peupah aneuk beudé. Nyan kiban cara teumimbak. Ha, meunyoe beudé M16 nyan, kiban cara teumimbak, cara tadong, ya tadong, han keunong, pucôk u keunong. Apa yang merayap jih? Ya kan? Ha. Jadi na strategi, strategi peperangan. Nyoe keuh nyoe, beuet, iéleumé beuet, seumeubeuet, dan iéleumé dakwah untuk memerangi kejahilian. Nyoe sebagai markas dayah, sebagai markas untuk melakukan kegiatan yang mulia, menjadi mujahidin fisabilillah, berjihad untuk membela kebenaran, berjihad untuk membasmikan kekufuran, membasmikan kejahatan, memakmurkan negeri, memerangi kemiskinan dan sebagainya. So, nyoe keuh droe mesin prang mandum. Untuk menjadi negara Republik Indonesia sebuah negara yang makmur, aman. Tapeugöt dari ateueh idéh beugöt, segenap lapisan pemerintah pusat, daerah, mandum beugöt. Ngon peue? Ngon iéleumé. Aceh uroe nyoe, dibandingkan dengan daerah-daerah lain, lebih baik, minim kejahatan. Kenapa? Karena ilmu. Na neukalon bak siaran TV seurgap kan? Di luar Aceh nyan, ti uroe nyang poh mak, nyang poh adoe, nyang perkosa aneuk. Ti uroe nyan, pakon? Di situ bisa kita ambil sampel kurang jalannya dakwah, kurangnya mesin perang yang berinteraksi dengan luar untuk memerangi kemiskinan, baik miskin ilmu maupun miskin akhlak. Nyoe tanyoe mandum nyoe. Bèk na paham nyoe ijak awak luwa nanggroe keunoe jak peutama, jak peugöt nanggroe tanyoe na. Tanyoe peugöt. Nyoe keuh ngon ileumèe agama. Dan bèk na khawatir neuh droeneuh dalam kehidupan nyoe tertinggal, hana. Hana tertinggal. Kamoe Abia SMP dia. Na tamat? Lôn hana tamat SD dia. Hana tamat SD, Pak Abia. Tapi ai S2, S3 na pernah kuliah apa dia? Betul. Walaupun kuliah umum, Pak, di mimbar Jumat. Nyang kuliah umum nyan, bèk pikir peue droeneuh. Ban pikir droeneuh kuliah beusôk bajèe, pakai mak, peuduek laptop itu kuliah. Nyang Jumat mimbar kuliah umum. Di sampéng kamoe na pengajian-pengajian khusus cit. Nyoe di Langsa, di Paya Bujok, di Gampông Meutia kan. Inan na doktor, na master, na S1 kan, S0 na cit, na peue. Na mandum inan. Jadi, setiap minggu lôn inan berarti. Na cit sigoe-goe undang keu pemateri, pemateri kan. Pat meurumpok dah nyan, lam kitab. Lam kitab meurumpok ilmu manajemen publik, manajemen rumah tangga, manajemen lembaga, ilmu public relation gitu kan. Le nyang tapeugah bak droeneuh. Maka lôn peugah bak ureuëng nyoe, nyoe lôn kaya peugét, ureuëng jak cok disertasi, le ci jak peugét studi lapangan di balong. Nah, jan-jan lôn hana meutusoe pih. Hai pane teuma ni dayah le keupiah koboi. Piah keureuja cangkôi kan. Nah. Tapeugah nyoe peue nyang tapeugah. Analisa kajian ilmu. Karena disiplin ilmu yang na dalam kuliah memang ada dalam kitab mandum, ilmu siasah na. Ha, itu kalau kubur dia biar kitab nyan Al-Mawardi, ya. Ahkamus Sultaniyah. Ha, jadi berbagai ilmu inan na lam kitab nyoe. Cuma itu nyoe hana taboh istilah lagée ureuëng nyoe boh. Nah, ilmu muamalah, ilmu politik, ilmu ekonomi, kan? Sangat-sangat berekonomi. Bék neupike lé droeneuh. Nyoe ureuëng beuet, beuet tok hanjeuet kaya nyoe kon. Nyan masalah kaya jeuet keu pengusaha nyan kan masalah bakat pribadi. Nyoe buet nyang tapeubuet nyoe buet seumeubeuet, nyoe buet jihad, buet ibadat. Bék na pike nyoe target nyoe beumeureumpok péng ngon beuet nyan hana. Meureumpok péng cit ngon mita péng. Resep untuk kaya berarti beujumot. Beuna usaha. Resep beuna aneuk beumeukawen. Meunyoe hana taterjun dalam asbab, nyan hana mungken, rupa. Meukeunong deungon na gon-gon syiar. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, fa inna safinata la tajri 'alal yabis. Tak tercapai cita-cita dengan menghayal tanpa usaha. Tak mungkin, tak mungkin mendapat syurga tanpa amal mulia. Jadi, engkau harap kemenangan tarjun najah, tapi walam tasluk masalikaha, han tatem tempuh jalan, ketahui lé mu, fa inna safinata, peurahu han jak di bukét. Keudeh ho, wat uleue keudeh, wat teuh le keudeh inan tapeujak bot han jak. Pungo macam-macam tu. Man keudeh berarti u laôt. Nyang meunan cit, peureulée malem. 3 thon takai inoe payah malem. Hase. Nyang ka kana taeu, nyang ka jeuet keu sunnatullah, meunyoe reuncana boh drien, berarti 12 thon nyang ka yum boh. Mana pula tomat nyang jeuet. Pula tomat jeuet berarti nyang 75 uroe ka yum boh. Tiga panen dah. Nyoe reuncana drien beu muboh 2 buleuen, hana ureueng pungo. Jadi beumalem nyoe bék le that, bék treb that pih nyoe. 15 thon ka jeuet ya. 15 thon. Sunnah nyang kana geuwasiet jameun lé Abon, na lôn deungoe bak saboh riwayat. 14 thon dayah. Karena jameun nyan ureueng glah tujoh ka seumeubeuet. 7 thon tabeuet bak gurée, 7 phon pulang pangkai. Droen bék jak cok-cok nikmat keunoe. Geujak cok nikmat keunoe, puwoe hana keubah inoe, hanjeuet. Ha, jadi pulang pangkai, 7 thon beuet, ka geujok glah lé Abiya, seumeubeuet 7 thon, nyan woe barô na. Nyan kheun na pulang pangkai. Meunyoe jih jak cok-cok laba meudan keunoe. Jadi pangkai na keubah inoe. Nyan jeuet. Hana beureukat. Nyan ka jeuet keu saboh peunutôh awai. Sehingga beuet 14 thon. Jadi beuet 7 thon, Lheueh nyan pulang pangkai tapeubeuet adoe-adoe 7 thon, ka geunap 14 thon. Tamong rata-rata keunoe. Tamat peue, Abiya? Tamat SD, tamat SMP. Tamat SD, SD 12 thon. Tamat 14, 26. Banteng jih watée. Hai untuk meukawen kan? Ka hana teulat that nyan. Guru-guru sikula dum na nyang lhée-lhée 35. Tapike, nyoe ka bagah ureuëng lam dayah lagée nyoe. Hai meutoh ikot sunnah Nabi. Nyang keubah meukawen. Di Nabi ka siap. Dosen Jibril dan lam beuet sabe. Dan tunggu sabe keu sahabat Nabi di Madinah di teras Masjid Nabawi, yaitu Ahlus Suffah. Maka cepat, jeuet ikot Nabi, tapi beucepat. Berarti beucepat, beutajam, berarti ikuti pelajaran droeneuh lagée jus, lagée blender nan, nah. Jadi meunyoe gob imulang berarti siuroe seumalam 3 jeuem, lhée boh watée, idon berarti meurumpok meu-9 jeuem. Jeuet, jeuet. Ha, nyoe trok beubagah, jak meulek-meulek lé jeuet, ha, mungken. Ha. Jadi, beutreb nyoe keu seumangat bak droe meumandum, berarti insya Allah ubé nyang kana ureuëng nyang beuet teutap akan neupeumudah rezeki lé Allah, neupeurayeuk martabat. Meunyoe dalam dunia cit diikot keudroe hana payah taharapkan, tapi nyang inti berarti geutanyoe nyang kana keunoe berarti nyoe ureuëng nyang ka neupiléh lé Allah untuk menjadi ureuëng-ureuëng nyang sukses dalam udeb, ka tatamong dalam gerbang kesuksesan, kesuksesan pertama mencari ilmu, kedua semoga mendapat ilmu, kemudian beramal, kemudian ikhlas dalam beramal, kemudian sampaikan ilmu kepada saudara kita. Semoga geutanyoe meumandum beujeuet keu mujahid dan mujahidah yang akan menjadi mesin perang untuk membasmi kejahilan pada pribadi kita, keluarga kita, kejahilan di dalam masyarakat kita, jeuet keu ureuëng nyang na serta Nabi dalam syurga, yaitu yang disebut dengan ghuraba, manusia langka yang menghidupkan sunnah Allah baik di dalam masyarakat biasa, masyarakat menengah ke atas. Semoga kebaikan untuk tercapai, meunyoe peureulée jarak dekat nyang tateubiet nyan, beumeurumpok teumeubeut, jieb ie lam moto. Nyoe istilah kamoe jak u blang jameun, bak karat nyan, peuék ateueng beuhabéh, ie sirab keunoe gampông jih. Méh ie sirab, méh ie seunek nyak teuga peuék ateueng, bak karat beutrok-beutrok-beutrok sikrek nyoe. Ha, ternyata ka trok watée leuhô, ka keu keudeh jieb sirab. Nyan ban, jadi kamoe teubiet nyoe pimpinan, teubiet nyoe kon jak beureuléh-léh, na hubungan nyang peureulée deungon dayah. Maka jaga tugas masing-masing dan beuseumatéh droeneuh aneuk yatim lagée nyoe ka neuangkée lé Abiya disinoe. Nyang payah ureuëng jak meususah payah, padum le, padum reutôh boh di dayah, dayah di Aceh, padum droe nyang tem angkée nyoe nit, kareuna buet nyoe kon buet nyang seumbarang ureuëng ék jipeubuet. Maka lôn meurantoe keudeh, ha ék tamah buet lagée Abiya nyoe. Kareuna keudeh pih lôn meurantoe, Banteng meungambang ngon han sép. Namun demikian, untuk pelayanan aneuk yatim soe-soe nyang ka na di dayah, walaupun secara hana sistematis, nyan akan terpantau, cuma hana pengawasan secara khusus. Maka alangkah sangat istimewa droeneuh yatim piatu, adoe lôn banmandum beuseumangat that, beuseumatéh that. Sungguh sebuah kebanggaan bila droen berhasil dalam menuntut ilmu dengan tanpa ayah jasmani, tapi na ayah rohani Abiya. Nyan keuh nyan nyang peureulée mendapat predikat nyang tinggi keu droen. Malém awak laén biasa, na ureuëng chik, na mak, na apa, na buah. Tapi droen hidup sebatang kara di bawah bimbingan Abiya, berarti sempat berhasil. Nyoe adalah droen manusia-manusia yang sukses dan manusia yang semangat tinggi. Beutôi-beutôi agam. Meunyoe ureuëng inong, beutôi-beutôi inong. Ata nyang hana göt kon bencong. Meunyoe inong peunoh inong, meunyoe agam peunoh agam. Jadi nyang yatim semangat belajar nyoe, nyan peunoh inong berarti. Nyoe teugi teuka-teuka leubot nyan bencong. Nah, meunan cit nyang agam-agam. Jadi, letakkan waktu nyang ka neuatur inoe, berarti nyoe jalani aturan-aturan sebagaimana kiban nyang ka geuatur di sinoe. Jadi, letakkan waktu pada tempatnya. Watée beuet, beuet bak watée nyan. Watée éh, éh. Nah, sabab meunyoe memang ka meulaén, ka di luar adat nyoe kan ka manusia idiot, kan? Idiot. Hai manoe? Teungoh ijak teungoh keudroe ijak. Ha. Watée trok watée deungon tu berarti jih ka hana deungon. Watée trok watée beuet ka deungon. Ha. Nyan ka idiot dah. Jadi neu droeneuh tanda idiot ka menyalahi bagian adat. Ka menyalahi bagian adat. Woe siat-at u gampông, ureuëng chik siat-at jak saweue. Nyan idiot nyan jih nyan. Nau'un minal idiot nyan. Eh? Ya, pikir dia ni sangat-sangat, kalau sangat keudeh kan. Nyan model le macam jih. Jadi, orang-orang yang normatif itu, normal, memang orang yang meletakkan sesuatu pada tempatnya, menggunakan waktu sebagaimana tempat penggunaannya, disiplin, nah, itulah dikatakan dengan orang-orang normatif. Meunyoe kon lagée nyan, nyan ureuëng hamba Allah nyang idiot. Cuman model laén-laén tegai, eh. Jadi mudah-mudahan padum-padum boh resep bunoe untuk sukses, pertama di dunia sampai ke akhirat, harus berilmu, amal, ikhlas, dan lakukan dakwah. Untuk berhasil ilmu, na tata tertib droe bunoe, berarti ikuti aturan. Yang pertama, yang sangat inti adalah hati kita ridha kepada guru dan tunduk dan patuh kepada guru, bék na syakwa sangka nyang hana gét keu gurée, karena tidak berhasil orang yang berhasil kecuali dengan memberi kehormatan dan takzim kepada gurunya. Nyan akan ditreun iéleumé lagée itreun ié di pucôk krueng keudéh u kuala. Watée ka na iéleumé, nyoe akan sukses segala-gala, mulai daripada dunia dan akhirat. Kemudian, semangat hanjeuet kureueng, ureuëng beuet adalah ureuëng yang berhasil di dalam dunia, karena kita pemegang otoritas syariat yang warisan daripada Rasulullah Rasulullah adalah titipan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemegang titipan Allah dan amanah Allah, nyoe akan neupeumulia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia dan akhirat dengan keberkahan ilmu. Mudah-mudahan istiqamah dalam menuntut ilmu menuju masa depan yang cemerlang di akhirat, dan begitu juga di dunia. Bangkitkah semangat yang baru dengan hikmah yang tinggi dalam belajar ilmu agama, dengan bersungguh-sungguh kita belajar, mengulang dan sebagainya, beribadat. Mudah-mudahan capaian dari tahun ke tahun akan cepat dan meningkat. Tahun baru Hijriah, maka mari kita melangkah ke langkah yang baru, yang lebih meningkat di masa yang lampau. Kekurangan di masa yang lampau, makin bri kita raih ketertinggalan, ho treb, ho maju. Semoga semangat pembela membela kebenaran harus tinggi, beuleubeh daripada semangat-semangat ureuëng yang hanya mencari mata benda dunia. Jangan rasa minder. Meunyoe ureuëng minder beuet, peureuséh lagée ureuëng minder geujak meukat minyeuk ata. Pede geujak meukat éh cirét. Nah. Droeneuh malée minder keu beuet, nyan kheueh lagée ureuëng minder droeneuh jak meukat minyeuk ata. Hana jimeukat minyeuk ata. Jadi, ureuëng nyang pede dengan memaparkan ilmu-ilmu duniawi hanya untuk mata dunia, bahkan kerusakan dan sebagainya, nyoe peureuséh ureuëng nyang meukat baja éh leumo, su bibir raya, keumang barô ipakée bajée jas, tanyoe nyang meukat minyeuk ata, meukuleuku, anda jeuem peugah. Memang ka salah. Salah, salah jih ubat nyan. Nyan, lé pih iéleumé duniawi, meunyoe droeneuh ka neubeuet iéleumé akademik, nyoe akan neurumpok. Akan neurumpok. Neurumpok ilmu akademisi, yang penting keahlian. Masalah S1, S2, S3 nyan, nyan kon casing mantong nyan kan. Keupeue casing mam nyoe HP hana göt, kan? Ukeue sang keuneuk can teungku sang. Lawét-lawét, na teujadi hal-hal nyang hana cocok di kalangan elit pemerintah, elit akademik, kan. Ukeue nyan meuseuntuh diangkat keu peumimpin sang, kaida nyang peue na S1, na, meunyoe na, hana jipakée. Takot meunan, tanyoe kara-kara. Diragukan keteungkuannya. Jadi penting tu meunoe, man tabahara fi ilmin, tabahara fil ulum, kan. Nyoe ka malem dalam saboh bidang ilmu, nyoe ibeudôh bidang-bidang ilmu nyang laén. Nah, para masyayikh neukalon kiban, Abu Mudi, Ayah Jinim, Ayah Cetrum, kan. Para ureuëng-ureuëng nyang bergelut dan dalam ilmu agama, mulai daripada neubeuet di dayah beutôi-beutôi neubeuet. Tapi hal-hal yang ilmu duniawi berupa disiplin-disiplin ilmu dalam akademik mandum neurumpok. Nyang keu contoh ureuëng tuha jameun pun tapula padi naleueng lima. Man tapula naleueng nyan bèk neurumpok padi lima. Nah, nyan meunan. Nyan keuh seumangat keudroe. Ha. Dari kamoe-kamoe nyoe, bahkan droeneuh leubeh luwah peuluang neuraih Berarti ilmu, karena udeb dalam era nyoe ekonomi na, meunyoe kamoe awai, cit payah mita péng sambilan beuet. Yub watée beuet gara-gara peureulée keu watée mita péng, meunyoe droeneuh tok 100% neubeuet, bahkan peuluang meraih kesempurnaan leubeh daripada ureuëng awai nyoe sangat tinggi, sangat tinggi. Nah, mudah-mudahan nyoe kheueh nyang ulôn dapat lôn tuan sampaikan, kiranya dapat bermanfaat, terutama bagi diri pribadi lôn tuan, mengacu kepada para talib dan talibah, ananda-ananda sekalian. Semoga lôn mengucapkan di selamat belajar. Semoga bahagia di dunia dan akhirat. إن الله وملائكته يصلون